Halo, apa kabar? Selamat berjumpa kembali di channel YouTube saya, Tirai Kasih Grabber. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan info atau tips mengenai radang sakit tenggorokan dan batuk yang sangat mengganggu, terutama pada saat kita bekerja, terutama bagi pekerja yang di ruang ber-AC dan yang sering bawa motor atau mobil. Sebelum saya membagi info, jangan lupa mohon berikan subscribe, klik subscribe di bawah ini supaya saya lebih semangat dalam membuat konten atau info berbagi kasih di channel YouTube saya ini. Baiklah, mungkin kita sering mengalami sakit tenggorokan yang sangat mengganggu, gatal sekali di bagian ini sampai benar-benar menyiksa kegiatan kita. Malu pada orang, batuk terus dengan suara yang tidak enak. Mungkin seperti ini ya. Nah, kira-kira seperti itu ekspresinya. Kenapa saya bisa melakukannya? Karena ya, hal ini yang saya alamin sendiri selama sekian tahun. Batuk hanya karena radang tenggorokan yang dikarenakan kita kurang makan sayur, buah, kurang minum, telat minum, maka akan menciptakan radang tenggorokan, kekeringan pada saluran radang tenggorokan kita, sehingga membutuhkan asupan vitamin karena terlambat hal itu. Namun bagaimana cara menyiasatinya? Ada beberapa hal, yaitu dengan yang pernah saya sebutkan adalah seperti ini. Obat Neo-Hefungsan bisa diperoleh di apotik, tidak dijual bebas ya, hanya ada di apotik. Namun terkadang juga di warung ada sesekali, tapi kebanyakan di apotik. Dan kemudian Degirol seperti ini. Nah, yang terakhir garam dapur andalan saya juga. Bagaimana satu-satu akan saya bahas. Apa fungsinya dan kegunaannya. Jika suatu saat kita mengalami gatal tenggorokan, Neo-Hefungsan ini cuma 5.000 ya, sekitar 5.000, baik di apotik ataupun di toko obat Chinese medicine atau toko obat Cina. Nah, ditaburkan di video saya yang lalu, saya membahas mengenai Neo-Hefungsan ini untuk sariawan. Nah, itu ditaburkan di bagian yang ada lukanya. Untuk tenggorokan bagaimana? Kita akan langsung ditaburkan ke arah lidah supaya larut dengan air liur. Nah, sebelumnya boleh minum dengan air supaya kita tidak supaya membasahin, dan juga supaya tidak ingin segera minum, supaya tenggorokan kita dibasahkan oleh air. Minum secara perlahan. Nah, setelah mulut kita, tenggorokan kita basah, kita taburkan obat ini ke lidah seperti ini. Nah, oke. Biarkan larut dengan air ludah atau air liur kita, karena dia akan bereaksi sehingga rasa gatal yang sangat mengganggu ini akan hilang nantinya. Nah, semoga kiranya obat yang ini bisa menolong Anda. Akan tetapi kadang sesekali jangan minum dulu ya, biarkan dia larut 5 atau 10 menit atau 15 menit juga boleh, terserah. Emang rasa ada manis-manis kecil tapi enak, kan bisa cepat sembuh dan menghilangkan rasa gatalnya. Nah, kalau mungkin nggak suka dengan rasa getir atau baunya, oke, kita gunakan yang tradisional, yaitu garam dapur ini. Seperti biasanya kita harus minum air minum sedikit. Nah, kemudian kita ambil sedikit saja seperti ini. Nah, lalu kita taruh di lidah. Nah, maaf ya, tadi jatuh. Nah, seperti ini. Nah, biarkan larut dengan air ludah, biarkan saja. Nah, memang terasa nggak enak, agak gimana, asin-asin gimana. Biarkan larut terus lakukan.
dahak kita akan keluar, leher nggak gatal lagi. Kalau kurang enak, segera minum air putih setelahnya. Tapi biarkan larut dulu dengan air ludah kita, karena dia akan bereaksi. Nanti nggak akan gatal. Air ludah, ada hak apa segera akan keluar semuanya, sehingga kita akan merasa lebih enak lagi. Nah, jika saya nggak suka dengan neohaefungsan atau garam, kita bisa menggunakan Degirol. Ini sekitar 12.000 di apotek, bisa diperoleh. Nah, isinya seperti ini. Ada sekitar 10 ya, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Nah, Degirol seperti ini. Jadi 10 ini ya hanya sekitar 12.000. Belilah ke apotek. Nah, bagaimana caranya? Seperti biasa, kita buka bagian belakangnya ini. Dia mengandung vitamin C, jadi sangat baik untuk anak-anak umur 5 tahun pun boleh, karena saya pernah berkonsultasi dengan dokter. Dari umur 5 tahun lah, ya setelah di atas balita lebih aman, sampai usia berapapun, tua, muda, laki, perempuan, wanita, silahkan. Kadang di ruang ber-AC, mobil atau dimanapun ruang ber-AC, radang tenggorokan dan batuk itu akan terus mengganggu, batuk terus hingga gatal, menyebalkan juga, malu karena dilihat orang batuk dan batuk terus. Nah, ini kita bukan dikunyah ya, ulum atau dimut, sehingga dia akan bereaksi dengan air ludah. Jangan minum dulu, biarkan terus. Sehari bisa lakukan sesuai aturan 3 atau 7 kali, sesuai keperluannya aja. Jika terasa gatal saja baru di kulum, dimakan ya, pelan-pelan, langsung biar larut dengan air ludah. Pelan-pelan saya akan hilang rasa gatalnya ya. Semoga saja bisa membantu, karena kadang malu kita, gatal sekali dan selalu gatal dan gatal. Kira-kira tip yang saya bagikan kali ini adalah seperti itu. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk lebih membuat saya giat atau rajin dan bersemangat. Jangan lupa mohon di subscribe. Semoga berguna untuk semua para ojol. Oke, Grab, Gojek, ataupun semua ojol. Juga untuk semua masyarakat. Karena saya berbagi tirai kasih ini untuk semuanya, bukan hanya untuk ojol. Oke, semoga kita bisa berguna info ini, dan sampai berjumpa nanti di lain kesempatan. Jangan lupa kemanapun kita pergi, siapkan masker supaya kita untuk melindungi kita, supaya tetap sehat. Jangan lupa kenakan selalu masker kemanapun Anda keluar. Oke, semoga bermanfaat tips atau info dari saya. Sampai jumpa di lain kesempatan, dan saya mohon selalu ingat pakai masker kemanapun Anda pergi. Oke, selamat, see you, bye-bye.